So, uya po ako ngunyan sa Tinambak Sentro. So, nag-igdi po ako ngunyan sa DIY Tinambak branch. So, naglakaw-lakaw muna po ako. Naghali muna ako duman sa kabukidan. Ta, marabay mo naman niya ako sa kasentrohan. So, naglakaw-lakaw muna ako digdi. Mahiling lamang kung ano ang pwedeng mabakal. Garo sa may kwarta. So ayan, minsan kaipuhan taman maglakaw-lakaw tanganing mahiling taman ang kagayunan kang tinambak bako sa nang perminal lang kitang yaon duman sa kabukidan por nahiling ta kahit mga bulod, kahoy. So ayan, nagpili-pili po ako igdining tsinelas. Ayan. Tas si tsinelas ko ini po kayang gamit kong tsinelas ngunyan. Ko nagkaka arano na po ang sakuyang bitis, nagtuturok lapan na dahil perming nababasa. So na-stuck kaya siya. So gusto ko itong medyo open naman. So nagpili-pili po ako igingon yan na pwedeng gamiton or pag may mga lakaw-lakaw na itong open lang po. Ayan, sakitan nga ni po ako magpili sobrang kadakol kang mga option na magagayon, kundi syempre hanapon ta so medyo abot kaya lang kang sa tong bulsa. Dahil na lang po nino pagparaintindihon ang sakong tulakta, nakaka-interrupt talaga yan. So dakulaon na kaya siya dahil man dakulaon kumbaga talagang nag-impose na talaga siya. So nahilingan ako katong sarong sales lady. So tinawanan niya ako ning basket. Tas akala niya gayud dakol akong babakalon. Paguna niya gayud porque dakulan tula ko makwartahon. So kunwari kinuha ko na sana. Tas syempre inoferan ako. So kinuha ko na lang. Dawa iyo man sana ni ang sako talagang babakalon. So naglibot-libot pa ako kunwari ini kinuha ko yan ang iyang pilo na yan. Nilag kunwari sa basket, pero di ko man talaga yung babakalon. Ko lang, ayan, anong kupakuta yan, kundi di kun tatanggal, so dead man na lang. Lipat na naman ako. Di naman ako sa may mga kawatan, kunwari may aki ako, Diyos ko. Feeling may aki, so kunwari nilag ko na ngayon dyan sa basket, pero di ko man din yan babakalon. So ang gigibuhon ko lang, price check ko lang yan. Tapos ibabalik ko man lang. So ayun, sa part nga ni tigahanap ko na si price check machine, barcode machine. So pigahanap ko na siya, kundi mayong maagihan. So nahiling ko naman niya duman sa inutan. So nagtipat ako, nag-ikot ako pa siling duman sa bariyo. Tanganing makaagi ako tumayo na duman agihan. So dahil makakaagi si ining pushcart na ining basket na daradara. So ayan, nahiling ko na nga o yan na ang barcode machine. So ayan, big price check ko. Ayan, mahal. So, dahil pwede. Just, dahil man talaga babakalon. So, ining kawata na ayan, 300 din. So, balik ka din. So, babalik ta na yan. Hilingan ang itsura ko garon hantig samok-samok. So, ngunyan, pauli na ako. Tapos na ako magbakal. So, ang binakal ko sa naman duman si tsinelas. Tapos itong pang-gift ko sa kasal. So kasal kaya mo sa aga kang sa kuyang pamangkin. So nagpakala ko ng gift. Dawa small value lang pero at least igwa. So thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Sa ulitin po uli.